Tutan ahhin kan cawn lengmangmi cu a ngandammi Khrihfabu ti kha a si. Cu a ngandammi Khrihfabu cu hmanthlak in phun tampi in a langhtermi chungah hin kan hmanthlak phun sarih kha tutan ah hin chuahpi ka duh i kan hnu zarh tiang ah kan cawnmi cu Khrihfabu cu Pathian ralkap bu kan si timi kha a si i nihin ni ah hin Khrihfabu cu Khrih mo kan si. Jesuh Khrih i a nupi, Pathian nupi kan si timi kha kan hmanthlak a si. Cucaah cawnpiakmi a chung ta kha kan philh hmanh ah khan nifatinte na nunnak ah kei hi mi sawsawh ka si lo, Khrih nupi ka si ti kha na theih zungzal ding kha a biapi cu a si timi kha a si i caan kan ngeih rih si ahcun Pathian miphun kan si timi kha kan vun peh te hnga. Kan vun peh khawh lo le hi vial ah hin kan ngol te lai. I cathiang kan i chirhchanmi khi a detail tuk in ka rel lai lo. Korin cakuat pahnihnak dal hlei khat caang hnih ah hin nannih cu Khrih he i um ding in kaa ham cangmi ngaknu thiang bantuk nan si ti kha a si. Cucaah cun Baibal ca hmun dangdang zong khi kan zoh tikah khin Khrihfabu le cun nu le va i pehtlaihnak kha tahchunhnak ah hin a chimmi kha kan hmuh i Biathlam chung te hna i tufa nih ṭhitnak puai timi ah khin ṭhit laimi ngaknu cu aa tim cang tiah timi khi Khrihfabu si tiah Baibal thiammi hna nih an ti caah khan nihin ni ah hin nangmah le keimah hi Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin Pathian nupi Khrih mo Khrih nupi kan si ti kha kan theih awkah khan chim ka vun duhmi si vun ka next piak u law. Cucaah cu Khrih mo kan si timi nih a langhtermi zeidah a si tiah cun Khrihfabu le Khrih karlak ah i dawtnak biakamnak timi kha si love and covenant timi kha si i zahan ah khan wedding ah rami tampi kan um lai. Cun nupi ṭhitnak puai kha zeitindah kan tuah timi kha nan theih dih cikcek. Kha ah khan monu le nupi ṭhi tlangval kha pastor te nih khan biakamnak tuah a si. Pathian hmaika le Khrihfabu hmaika ah khan bia nan i kam lai ti kha biakamnak kha tuah a si i sifahnak ah, siṭhatnak ah, zawtnak ah, damnak ah, ngaihchiatnak ah, lunglawmhnak ah zumh awk tlak tein thih tiang na nupi si awkah na pasal si awkah bia kai kam ti bak kha a si. Mah cu nan biakamnak fehtertu dingah hmelchunhnak nan i kenmi um maw ti si le kan i ken kutdong hrolh ti si le mah cu kutdong hrolh cu pastor te nih khan he tiah kan in piah hna le a dong ngei lo hram ngei lo dawtnak cu ti kha kan chim nan bai hat viar cang la. Asinain cun hika hin zohdawhnak in maw kan tuah thei hlah. Biakamnak cu kan tuah nain kan biakamnak a zul lomi kha tampi kan um. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan duhpimi cu nihin ni ah hin Khrih mo na si. A mo na si caah Khrih nih kutdong hrolh an thlen cangmi na si. Mah kong hi a luan ciami kum tam nawn pi ah khan ka rak chim bal cang. Kannih cu Khrih mo kan si i kutdong hrawlh Khrih nih a kan hrawlh cangmi kan si caah kan kutdong hrawlh hi Satan dohnak kan hman lai ti kha ka chim bal cang. I dawtnak biasung a dawtnak hrifek thiang le sung cu zei nih chat kho bal hnga maw timi hla kha hlasatu nih an sak i hlasak thiam Sung Tin Par le Rengkun i kan fapa ho dah si cu Pu Siang Hu fapa kha mah nih khan tazuk an sawng i voikhat cu Sungtin Par cu motor te a rak ci ti tangval pa nih cun a rat hnawh i pangpar te kha aa lak i innka a hun piak i pangpar cu ka pek lai ti i Sungtin Par nih cun bia chim lo a kut dong hrolh te kha a hmuhter. Kei cu mi ta ka si cang. Dah ka ngei kho ti lo ti. A hmaichiat bu tein tlangval pa cu kir ko. Nihin hi Khrih mo na si. Satan nih hin nifatin te kan nunnak hrawh awkah a kan ngiar tawn, a kan lem tawn lio ah hin rak ra ko keimah sinah vawlei taksa nuamhnak ah hin rak i nuam ko hi a nuam tuk hi tiah a kan lem i amah mo si dingah a kan sawm lio ah hin na kut dong hrawlh te kha piah. Phundang kan chim si ahcun Thiang Thlarau bawmhnak kha hal law Jesuh min in ṭhawl. Mah hi Khrihfa kan nun a si. Cucaah mah cu thih hlan lo zumh awk tlak tein ka nung lai timi kha a biapi tukmi a si i nihin ni ah ka lawmh ngaimi hna cu mi tampi khi an va le cancer zawtnak kum thum kum li a zaw nain thih tiang a thlopmi hna kha funeral service a kan hmuh tawn hna i cu lawng si loin Lephiat kan ti lai mu. Stroke pawl khi lephiat mi hna khi a kum kum bakin an nupi le nih an thih tiang an zoh mi hna, an pasal le nih an thih tiang an zoh mi hna khi kan hmuh tawn tikah hin aw mah hi bia an kam mi a fek teh ti si. Nihin hi zumtu nih cu nun cu Zei bantuk harnak nin zong ah zei bantuk hneksaknak nin zong ah Bawipa min in a teitu ding na si ti hi Khrih mo kan sinak nih a langhter ti kha kan fian phot hi a biapi tuk. Cucaah dawtmi nulepa le nau hna, nihin ah zumtu na si cang, Khrihfabu ah chungtel na si i ZBC member timi ZBC a min kha cu chia ko. Jesuh Khrih a mo ka si ti kha Khrihfa na si hnawhchan a sullam a si ti khi na philh lo i na kalnak hmun kip ah Khrih kutdong hrawlh kha nai ken i zei bantuk Satan tukforh hneksaknak na inn zongah harnak na inn zongah na kutdong hrawlh kha na piah i Satan na ṭhawl ding hi Khrih mo na sinak nih a langhter ti kha nihin ah hin a pakhatnak ah vun chim thazaang pek kan duhmi hna a si. Cun Khrih le Khrihfabu pumkhat sinak i naihniamnak nihin ah hin kan nupi le he hin hmunkhat te ah umṭi, kalṭi, ṭhutṭi, dirṭi a tammi si. Kan pa Van Lian pa kan nu Van Lian nu nih a kan kaltak tikah a inn te kan va leng i a chimmi cu kan nih pahnih hi khual kan tlawn ah kan tlawngṭi, kan tlun ah kan tlungṭi, kan i pumh ah kan i pumṭi, kan tar lei ah hin ka tikhin caan kan hmanṭi a tam tuk i atu i a ka kaltak tikah hin pastor kan si mi a hnemh tawnmi kan si ko nain a rak fawi lo hete ti hi ka theih. Cucaah thlacam fak piin ka bawm ko rih u tiah a ti. Ka chim duhmi cu Khrih he hin kan i komhnak a sau deuhdeuh tikah kan i dawtnak a fek deuhdeuh, kan i tlaihchannak, kan i naihniamnak kha a fek deuhdeuh. Cucaah nupi ṭha pasal ṭha a simi hna cu nan i um a sau deuhdeuh poah ah nan i tlaihchan deuhdeuh lai ti kha cu a fiang bakmi si. Khrihfa na sinak a kum a sau deuh ah biakinn tlaihchan chin lengmangnak, Pathian nawl ngaih i pumh duh chin lengmangnak, thangṭhat duh chin lengmangnak, a bia ah i lawmh chin lengmangnak nun na ngeih ding hi mo kan sinak i a biapi bikmi cu si. Dawtmi nu le pa hna, naihniam tein Pathian he hin a ṭhu diarmi nun ngeih khi Khrih mo kan sinak nih hin a fiantermi si ti kha chim ka duh i a pathumnak ah cun zumtu nih nifatin kan nunnak ah thianhlimnak, zumhtlak sinak, nawlngaihnak le cun i hmaizah tonnak kan ngeih dingmi kha a kan cawnpiakmi a si timi kha a si i cucaah Khrih mo kan sinak nih hin kan nun ah thianhlim nun a kan ngeihter awk kha si i zumh awk tlak kan sinak, Khrih caah zumh awk tlak kan sinak kha a langhter awk si i nawl ngaimi kan sinak kha a langhter awk a si i i hmaizah tonnak nu le va kan karlak ah i theihthiamnak le i hmaizah tonnak a um bantuk khan nihin ni ah hin Pathian hmai kan zahnak thawngin kan minung hawi hna he khan i theithiam bu te le i daw hria bu tein kan ṭhut kan dir i kar kan hlanmi khi Khrih mo kan sinak a sullam a si ti kha Baibal thiammi hna nih an kan cawnpiakmi kha a si. Cucaah kan caan hi min pahra kal Bawipa zanriah hman zong kan ngeih lai caah minute pahra chung te caan ka lak lai. Nan na ṭinpi dingmi cu atu hin cun Khrih mo ka si ti law innka in Satan nih an bawh cang lai. Na kutdong hrolh te kha piah law Satan ṭhawl. Pathian he naihniam tein um law thlacam zungzal na nunnak ah. Cun zumh awk tlakmi si i zuam peng. Nun thianhlimnak kha zuan hnawh. Cun nawl ngaimi sinak kha zuan hnawh law hawi le kom le innpa chakthlang le na minung hawi he i hmaizah ton tein pakhat le pakhat upat thiamnak i ṭihzah thiamnak le cuticun pehtlaihnak ṭha na ngeih kha Khrih nupi na sinak a si ti i ṭinpi law ti kha tuzing ah sawm kan duh in ha si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.